J'ai empoisonné le dîner de famille ce soir-là. Pas assez pour tuer. Juste pour que la vérité sorte de leurs lèvres gonflées et hallucinées. Ils m'ont supplié de pardonner. À genoux dans le salon de nos parents. Mais j'ai ri. Un rire qui m'a déchiré la gorge comme du verre pilé. Et quand mon frère a vomi son secret sur le tapis perçant de maman. J'ai su que la vengeance n'était pas un plat qui se mange froid, c'était un feu qui consumait tout de l'intérieur. Paris. Cette ville des lumières qui n'éclairent que les mensonges des autres, m'a toujours paru un piège doré. J'y suis né. Dans le 17e arrondissement. Au milieu des immeubles haussmanniens qui sentent le pain frais et la trahison aigre. Mon nom est Alexandre. Mais on m'appelle Alex. Comme si raccourcir mon prénom pouvait raccourcir la douleur qui me ronge depuis des années. J'ai 32 ans. Un boulot stable d'avocat dans un cabinet du boulevard Haussmann. Et jusqu'à il y a 3 mois. Je croyais que ma vie était un roman bien ficelé, une fiancée sublime. Une famille unie. Un mariage prévu sous les arches de Notre-Dame. Quelle ironie. 1. Notre-Dame. La cathédrale des damnés qui veille sur les cœurs brisés. Tout a commencé par un appel anodin. Un de ces messages vocaux que l'on efface sans écouter. C'était un soir de juin. L'air lourd de l'odeur des marronniers en fleurs le long de la Seine. Sophie et moi rentrions d'un dîner au Fouquet's. Nos doigts entrelacés. Son parfum de jasmin collant à ma peau comme une promesse. Elle riait à une de mes blagues idiotes sur les juges corrompus. Et moi. Je me disais que c'était ça. Le bonheur, une femme qui vous fait oublier que le monde est une arène. Mon téléphone a vibré dans ma poche. Un numéro inconnu. J'ai laissé le répondeur prendre le relais. Trop absorbé par la courbe de son cou sous la lumière des réverbères. Le lendemain matin. Dans la cuisine de notre appartement du Marais, un cocon aux murs ocre et aux meubles chinés aux puces de Saint-Ouen. J'ai appuyé sur play par curiosité. La voix de mon frère. Julien. A jailli comme un coup de poignard, Alex. C'est moi. Écoute. Je sais que c'est dégueulasse. Mais. Sophie et moi. 2 mois avant le mariage. C'était une erreur. Une putain d'erreur. On voulait te le dire. Mais on a eu peur. Pardonne-nous. Frangin. On t'aime. La tasse de café m'a glissé des mains. Éclaboussant le comptoir en marbre de taches brunes. Comme du sang dilué. J'ai revécu l'enregistrement 10 fois. 20 fois. Chaque mot se plantant plus profond. Jusqu'à ce que mes ongles s'incrustent dans mes paumes. Laissant des croissants de lune rouge. Sophie dormait encore dans la chambre. Ses cheveux blonds étalés sur l'oreiller comme un halo d'ange déchu. Je l'ai regardée. Cette femme que j'avais demandée en mariage sur le pont des Arts. Sous un ciel de plomb. Avec un anneau en or blanc gravé de nos initiales enlacées. 2 mois avant. 2 mois avant que je signe les papiers pour la salle de réception au Trianon. Avant que je choisisse les menus avec maman. Avant que je me voie dans le miroir en smoking. Prêt à jurer fidélité éternelle. Julien. Mon frère aîné. Celui qui m'avait appris à faire du vélo dans le jardin du Luxembourg. Qui avait partagé mes secrets d'ado maladroit. Qui était censé être mon témoin. Ils avaient couché ensemble. Dans notre lit conjugal peut-être. Ou dans son studio minable de Belleville. Pendant que j'étais en déplacement à Lyon pour un procès. La rage m'a submergé comme une vague de scènes en crue. Froide et implacable. J'ai sorti le tiroir de la table de nuit. Fouillé parmi les préservatifs et les bougies parfumées. Et trouvé son téléphone. Le mot de passe. Notre date d'anniversaire commune. Bien sûr. Les messages défilaient, j'ai tellement honte.
Mais c'était si intense. Alex ne se doutera jamais. Reviens vite. J'ai besoin de toi. Des photos floues. Des cœurs émoticônes. Des promesses chuchotées dans l'ombre. J'ai vomi dans l'évier. Le goût amer de la bile se mêlant à celui du café refroidi. Comment avait-elle pu? Comment avait-il pu? Et pourquoi? Maintenant. Après des semaines de silence complice. Me balancer ça comme une bombe à retardement? J'ai passé la journée au cabinet comme un automate. Plaidant pour un client accusé de fraude alors que mon propre monde s'effondrait. Les juges me regardaient bizarrement. Mes arguments sortaient hachés. Mais personne n'a rien dit. À 18 heures. Je suis rentré. Et Sophie était là. En robe d'été légère. Préparant un apéro avec du vin de Bordeaux. Chérie. Tu as l'air crevé. Viens. On trinque à nous. Son sourire. Ce sourire qui m'avait fait fondre la première fois au Louvre. Devant la Joconde. Me donnait maintenant la nausée. J'ai sorti mon téléphone. Lancé l'enregistrement. Elle a pâli. Ses lèvres tremblant comme des feuilles d'automne. Alex. C'est pas ce que tu crois. Pas ce que je crois? J'ai éclaté de rire. Un son rauque. Étranger. Qui a fait sursauter le chat du voisin miaulant dehors? 2 mois avant le mariage. Sophie. Dans nos draps? Ou chez lui? Avec ses posters de foot délavés? Elle s'est effondrée sur le canapé. Les larmes coulant en sillon sur ses joues poudrées. C'était une erreur. Une nuit d'ivresse après une dispute avec toi. Julien était là. On a bu trop. Et on s'est laissé emporter. Mais je t'aime. Alex. C'est toi que je veux épouser. Ces mots me frappaient comme des gifles. Mais au lieu de douleur. C'était du feu qui montait. Un feu qui exigeait descendre. Le soir même. J'ai appelé Julien. Il a décroché à la 3e sonnerie. Sa voix essoufflée. Comme s'il courait. Frangin? T'as écouté? J'ai répondu d'une voix calme. Trop calme, viens ce soir. Chez les parents. On en parle en famille. Il a balbutié des excuses. Mais j'ai raccroché. Maman et papa. Ces piliers de la bourgeoisie parisienne. Avec leur appartement cossu de Passy et leur dîner en ville. Méritaient de savoir. J'ai préparé le repas, un coq au vin. Recette de grand-mère. Mais avec une twist. Dans la sauce. J'ai versé une dose de somnifères broyés. Pilé fin comme de la poussière d'étoiles empoisonnées. Pas mortel. Juste assez pour délier les langues. Pour que la vérité sorte crue. Nue. Sans phare. Quand ils sont arrivés. Sophie au bras de Julien, quel culot. L'air solennel comme à un enterrement. Maman a froncé les sourcils. Qu'est-ce qui se passe? Mes enfants? Papa. Avec son cigare éteint entre les doigts. A versé le vin. Nous avons mangé en silence. Les cuillères tintant contre les assiettes comme des cloches funèbres. Puis. Les effets ont commencé, paupières lourdes. Regard fuyant. Julien a marmonné, pardon? Alex. On a baisé. Oui. Mais c'était rien. Sophie a octé, je regrette. Mais il est si. Si comme toi. Maman a crié. Papa a cogné du poing sur la table. Et moi. J'ai observé. Le cœur battant à un rythme funèbre.
savourant le chaos que j'avais semé. Cette nuit-là, seule dans mon appartement vide, Sophie avait fui chez une amie. J'ai pleuré pour la première fois depuis l'enfance. Pas de rage, mais de vide. La vengeance avait commencé. Mais elle creusait un trou plus grand que la blessure. Paris ronronnait dehors. Indifférente. Ses lumières dansant sur les toits comme des mensonges éternels. Demain, je creuserai plus profond. Car pardonner, c'était pour les faibles. Moi, j'allais les faire payer. Jusqu'à ce qu'ils implorent non pas mon absolution, mais ma pitié. Les souvenirs me hantaient comme des fantômes dans les couloirs du métro. Ces lignes sinueuses qui relient les âmes perdues de Paris. Sophie et moi nous étions rencontrés il y a 3 ans. Lors d'une exposition au Centre Pompidou. Elle était galeriste. Une blonde aux yeux verts perçants. Avec ce rire qui faisait vibrer les tableaux abstraits comme s'ils prenaient vie. J'étais venu pour un vernissage. Fatigué de mes journées au tribunal. Cherchant un peu d'art pour panser les plaies invisibles des affaires sordides. Elle m'avait abordé devant un Pollock éclaboussé de rouge et de noir. Vous voyez le chaos là-dedans? C'est comme l'amour. Non. Imprévisible. Violent. J'avais souri. Captivé. Et répondu, ou comme la justice, un gâchis organisé. Nous avions discuté jusqu'à la fermeture. Puis pris un verre au comptoir du Relais. Où elle m'avait avoué son divorce récent d'un peintre volage. Dès lors, notre histoire avait filé comme un TGV, dîner aux chandelles à la Tour d'Argent. Week-end à Deauville sous la pluie normande. Et ces nuits où son corps contre le mien effaçait les doutes. Julien, mon frère, était toujours là. En toile de fond, l'aîné rebelle. Graphiste freelance aux idées folles. Vivant de piges et de rêves inachevés. Il avait 25 ans de plus que moi, oh non. 5 ans. Pardon? Mais dans ma tête, il était l'éternel grand frère protecteur. Enfance partagée dans notre maison de Neuilly-sur-Seine, des Noëls avec des bûches trop sucrées. Des étés à Biarritz où il m'apprenait à surfer sur des vagues trop hautes. Alex? La vie? C'est pas des dossiers jaunis. C'est du sel dans les veines. Me disait-il. Sa barbe naissante sentant l'iode et la bière. Pourtant, des fissures existaient. Que j'ignorais. Julien avait toujours envié mon parcours, l'école de droit. Le barreau. La stabilité que papa lui reprochait de ne pas avoir. T'es le fils prodigue. Alex. Moi. Le mouton noir. Sophie l'avait rencontré lors d'un barbecue familial. L'été dernier. Au jardin familial près du bois de Boulogne. Elle riait à ses anecdotes sur ses voyages en stop à travers l'Europe. Pendant que je grillais des merguez en silence. Ton frère est si libre? M'avait-elle glissé plus tard? Un éclat dans les yeux que j'avais pris pour de l'admiration fraternelle. Libre? Julien était un chaos ambulant, dettes. Conquêtes éphémères. Un appartement encombré de toiles inachevées. 2 mois avant le mariage. C'était l'automne dernier. Septembre pluvieux. Où les feuilles mortes collaient aux semelles comme des regrets. J'étais à Lyon pour un procès contre une multinationale accusée de pollution ou des semaines d'heures sup. De nuits blanches dans des hôtels anonymes. Sophie m'appelait tous les soirs. Sa voix douce masquant la solitude. Tu me manques? Chérie. Paris est vide sans toi. Julien. Lui. Postait des stories sur Instagram, des verres de pastis aux zinc de Belleville. Des nuits blanches en studio. Un soir, après un appel larmoyant avec Sophie, on s'était disputé pour une broutille. Mon absence. Il lui avait écrit, viens.
On noie le chagrin ensemble. Elle avait cédé. Dit-elle plus tard. Par faiblesse? Par besoin de chaleur humaine. Leur nuit, un bar bruyant du quartier latin. Du vin rouge trop fort. Des rires forcés pour oublier. Puis, son lit à lui. Imprégné d'odeurs de peinture à l'huile et de tabac froid. C'était comme un rêve flou. Alex. Julien ressemble tellement à toi. Physiquement? Mais il est si impulsif. Impulsif. Le mot me rongeait. Était-ce moi qu'elle désirait à travers lui? Ou juste l'excitation du interdit? Ce frisson que notre routine n'offrait plus? Les messages suivants montraient une culpabilité feinte, on ne peut plus jamais. C'est toi que j'aime. Mais ils avaient continué à se voir. En cachette? Pour discuter. Pour se confier. Des cafés volés place de la Contrescarpe. Des regards complices lors des dîners familiaux. Après l'empoisonnement ce dîner maudit où la vérité avait jailli comme du pus d'une plaie. La famille s'était fracturée. Maman? Claire? Cette femme élégante aux perles fines et au tailleur Chanel avait claqué la porte de la cuisine. Hurlant, comment avez-vous pu? Dans ma maison. Papa. Henri. Avocat à la retraite. Avait fixé le vide. Son cigare enfin allumé tremblant entre ses doigts arthritiques. C'est la fin de tout ça. Julien et Sophie étaient rentrés chez eux. Hagards. Promettant des thérapies de couple. Des confessions publiques. Mais moi? J'avais nettoyé les vomissures en silence. Le chiffon imprégné de leur honte. Et juré sur les tombes de nos ancêtres, pas de pardon facile. Les jours suivants furent un brouillard de routine forcée. Au cabinet. Je plaidais avec une férocité nouvelle. Démolissant les témoins comme si c'étaient eux les traîtres. Mes collègues levaient les sourcils, Alex. T'es en feu. Mec. Sophie bombardait mon téléphone de messages, rose virtuelle. Promesse de fiançailles annulée si je le voulais? Mais surtout. Pardonne-moi. Je suis brisé sans toi. Brisé? Elle n'avait vu que le 10e de ma douleur. Julien appelait. Sa voix rauque de culpabilité, frangin. On était sous. C'est tout. Laisse-moi te prouver que je suis clean. Clean? Comme un junkie en manque. Un soir? J'ai craqué. J'ai pris le métro jusqu'à Belleville. Ce quartier bouillonnant de vie immigrée et d'art de rue. Où Julien squattait son loft. Il m'a ouvert. Torse nu. Une toile à moitié peinte en fond. Alex. Entre. Son étreinte maladroite. Je l'ai repoussé. Dis-moi pourquoi. Putain. Pourquoi ma femme? Il s'est assis sur un tabouret. Allumant une clope. C'est pas ta femme encore. Et. Mec. Sophie est. Elle est comme un tourbillon. Tu la mets sur un piédestal. Mais elle a besoin de feu. Pas de routine. J'ai été con. Faible. Mais toi et moi. On est du même sang. Du même sang. L'idée me révulsait. Nous avons bu. Du whisky bas de gamme qui brûlait la gorge. Et il a avoué, ce n'était pas qu'une nuit. 3. Peut-être 4. Des regrets. Mais aussi un frisson d'excitation refoulée. Je suis rentré à pied. Traversant la nuit parisienne. Les néons de Pigalle clignotant comme des yeux moqueurs. La vengeance bouillonnait en moi. Pas un plan structuré. Mais un instinct primal.
Je me suis rappelé les affaires que j'avais plaidées, des adultères qui ruinaient des empires. Des fratricides masqués en accident. Pourquoi pas? Sophie avait son réseau d'artistes. Julien ses dettes occultes. J'ai ouvert mon ordinateur. Cherchant des failles. Un email anonyme à son galeriste. Révélant son haut passé sulfureux. Une dénonciation aux huissiers pour les arriérés de Julien? Non. Trop petit. Il fallait du psychologique. Du lent poison qui ronge l'âme. Cette nuit-là. Je n'ai pas dormi. Les cloches de Saint-Germain-des-Prés sonnaient minuit. Et je me voyais déjà. Spectateur de leur chute. Car la vraie trahison n'était pas le lit partagé. C'était la demande de pardon, comme si leurs larmes pouvaient laver mon sang. Demain. J'appellerai un privé. Paris cache bien ses secrets. Mais je les déterrerai tous. La confrontation familiale. 2 semaines après le dîner empoisonné. C'est tenu dans le salon de Passy. Sous le portrait huileux de grand-père. Ce banquier austère qui toisait les vivants de son regard figé. Maman avait insisté, on doit recoller les morceaux. Pour l'honneur de la famille. Honneur? Le mot me faisait grincer des dents. Sophie et Julien étaient arrivés ensemble. Main dans la main, un geste calculé. Ou juste de l'inconscience. Elle portait une robe noire sobre. Comme en deuil de notre amour, lui. Un pull en cachemire trop grand. Emprunté sans doute à papa. Moi. J'étais en costard gris. La cravate nouée comme un nœud coulant. Papa a ouvert la séance. Assis dans son fauteuil club. Un verre de cognac à la main. Bon. On y va franco. Qu'est-ce qui s'est passé? Exactement. Julien a pris la parole en premier. Sa voix chevrotante, papa. C'était une connerie. Sophie et moi. On s'est croisés par hasard. On a bu. Et... boum. Mais c'est fini. Juré. Alex? Frangin. Je t'en supplie. On est frères. Sophie a enchaîné. Les yeux baissés, j'ai trahi ta confiance. Alex. J'étais perdu. Ton absence à Lyon m'a rongé. Julien était. Un pansement. Mais toi. C'est toi que j'aime. Donne-moi une chance de réparer. Réparer? Comme un vase fêlé? J'ai senti la bile remonter. Mais j'ai souri. Un sourire de requin. Réparer. Hein? Et comment? En annulant le mariage? En effaçant les photos sur vos portables? Ma voix était calme. Mais dedans. Une tempête. Maman a reniflé. Un mouchoir brodé pressé contre ses lèvres. Mes garçons. Ma Sophie. Comment avez-vous pu nous faire ça? Les voisins parlent déjà. Vous savez. Les voisins. Toujours ce poison social de la haute bourgeoisie. Où un scandale vaut 1000 divorces. Papa a hoché la tête, Alex. La famille passe avant tout. Le pardon? C'est la force des forts. Force? C'était de la lâcheté masquée en vertu. J'ai explosé alors. Me levant d'un bond. Renversant ma chaise. Pardon? Vous osez me demander pardon après avoir baisé dans mon dos? Julien. T'as toujours été le faible. Le rêveur qui pique les restes. Et toi? Sophie? T'es qu'une salope en tailleur chic. Les mots ont claqué comme des fouets. Et le silence qui a suivi était assourdissant. Sophie a sangloté. Julien a pâli. Maman a porté la main à sa poitrine comme si j'avais frappé. Alexandre?
Contrôle-toi, a tonné papa. Mais je ne pouvais plus. J'ai sorti les impressions des messages, les jetant sur la table basse comme des cartes à jouer truquées. Lisez ça. J'ai besoin de ton corps comme d'un feu. Reviens. Alex dort comme un mort. Point. Les larmes de Sophie redoublaient. Mais dans ses yeux, je voyais non pas du remords, mais de la peur de perdre son conte de fées parisien. Julien s'est levé, les poings serrés. T'es pas mieux que nous, Alex. T'es un robot du barreau. Marié à ton boulot. Sophie mérite plus que tes absences. On l'a fait pour te secouer. Secouer? L'idée me faisait bouillir. C'était eux qui avaient besoin d'un électrochoc. La séance s'est terminée en chaos, maman en pleurs dans la cuisine. Papa me sermonnant sur l'héritage familial. Sophie et Julien filant dans la nuit pluvieuse. Seul, j'ai marché le long de la Seine. L'eau noire reflétant les ponts illuminés comme des veines gonflées. La rage n'était plus brute, elle se muait en calcul. J'avais engagé un détective. Un ancien flic du 36 quai des Orfèvres. Pour fouiller leur passé. Les rapports arrivaient par email crypté, Sophie avait eu une liaison avec un collectionneur il y a 2 ans. Julien des dettes de jeux chez des bookmakers interlopes de Barbès. Le lendemain. Au cabinet. Une affaire m'a inspiré, un divorce où l'épouse avait ruiné son mari en liquant des secrets d'affaires. Pourquoi pas? J'ai commencé par Julien. Un appel anonyme à son éditeur freelance. Laissant entendre qu'il plagiait des designs ou une rumeur infondée. Mais assez pour le blacklister. Puis Sophie, un mail à sa galerie. Sous pseudo. Avec des épreuves de détournement de fonds artistiques. Petit à petit. Leur monde craquelait. Elle m'appelait. Désespéré, Alex. Des rumeurs circulent. C'est toi. Je riais, Karma. Ma chérie. Il suppliait, frangin. Mes contrats tombent. Aide-moi. Mais le vrai couvain d'une découverte, Julien avait un enfant illégitime. Une gamine de 5 ans à Marseille. Fruit d'une aventure avec une serveuse. Le détective avait les papiers. Je les ai envoyés à maman. Anonymement. Son appel. Hystérique, Alex. C'est vrai pour Julien? Un bébé caché? J'ai faim la surprise, maman. Je l'ignorais. Le scandale familial a éclaté, papa coupant les vivres. Maman en thérapie. Julien m'a confronté dans un bistrot de Montmartre. Les yeux injectés de sang. C'est toi. Hein? T'as fouillé ma vie. J'ai nié. Serein, la vérité sort toujours. Frangin. Il m'a poussé. Mais ses poings sont restés serrés à la lâcheté du coupable. Sophie. Elle. S'effondrait. Un soir. Elle s'est pointue chez moi. Ivre. Son maquillage coulant. Alex. Je perds tout. La galerie me soupçonne. Mes amis me fuient. S'il te plaît. Arrête. Elle s'est jetée à mes pieds. Ses mains agrippant mes genoux. Pour la première fois. J'ai vu la faille, pas de l'amour, mais de la dépendance. Pourquoi moi? Sophie? Pourquoi pas juste rompre? Elle a murmuré, parce que tu es stable. Julien est un feu de paille. Stable. Le mot m'a giflé. Était-ce ça? Mon crime? Être prévisible? Cette nuit-là. Nous avons couché ensemble. Parez-nous par habitude. Son corps familier me dégoûtant et me réconfortant à la fois.
Au matin. Elle est partie, promettant le silence. Mais je savais, la spirale continuait. La vengeance n'était pas finie, elle s'infiltrait dans leurs rêves. Dans leur silence. Paris. Avec ses avenues larges et ses ruelles sombres. Était mon allié. Bientôt. Il comprendrait, le pardon n'existe pas quand le cœur est en cendres. Les nuits se faisaient plus longues. Plus poisseuses. Comme l'air du métro bondé en heure de pointe. Où les corps se frôlent sans se toucher. J'avais transformé mon appartement en quartier général de guerre, dossiers empilés sur la table de la salle à manger. Écran d'ordinateur luisant de données volées. Une bouteille de Calva à moitié vide pour noyer les doutes. Le détective. Marcel. Un quinquagénaire au nez busqué et à la voix rocailleuse. M'envoyait des mises à jour hebdomadaires. Votre frère fricote avec des types louches à Pigalle. Pré crapuleux. Et la demoiselle? Elle voit un psy. Mais cache un prêt immobilier frauduleux pour sa galerie. Des failles. Partout. Comme des fissures dans un vase de porcelaine Sèvres. Mon plan se dessinait. Non pas en traits rageurs. Mais en courbes précises. Comme un plaidoyer au tribunal. Étape 1, isolé. Julien perdait ses clients, j'avais alimenté les rumeurs via des faux comptes LinkedIn. Insinuant qu'il était instable. Alcoolique. Évite-le. Il a pété un câble récemment. Postais-je sous anonymat. Sophie. Son tour, j'ai contacté un journaliste freelance d'un Canard People. Glissant des infos exclusives sur son adultère pas avec Julien. Mais avec un vague amant fictif. Pour diluer la vérité dans le scandale. L'article est sorti dans un Paris Match, galeriste en vue impliqué dans un triangle amoureux sulfureux. Ses appels, Alex. C'est toi. Ma réputation. Je répondais. Froid, le mensonge a un prix. Chérie. Mais la vraie ingénierie psychologique visait leurs esprits. J'ai commencé par des lettres anonymes. Tapées sur une machine à écrire chinée aux puces. À Julien, tu n'es qu'un parasite. Suçant le sang de ton frère depuis l'enfance. Le petit à Marseille? Il saura un jour qui est son père lâche. À Sophie, tu joues les victimes. Mais tes draps en soie cachent des taches indélébiles. Alex mérite mieux qu'une traînée. Chaque mot pesé pour frapper l'âme, pour lui. La culpabilité paternelle refoulée, pour elle. La vanité professionnelle écorchée. Ils se rapprochaient. Ironie du sort. Se soutenant mutuellement contre l'orage. Des textos interceptés par Marcel, Julien. On est maudit. Viens. On fuira à Lisbonne. C'était le moment. Étape 2, l'appât. J'ai organisé un rendez-vous de réconciliation chez les parents. Prétextant une médiation familiale. Maman? Toujours l'éternel optimiste. A cuisiné un bœuf bourguignon. Son tablier fleuri masquant les cernes. Papa. Sceptique. A sorti le Beaujolais. Ils sont venus. Tendus. Sophie en perles discrètes. Julien rasé de frais. Merci d'essayer. Alex? A-t-elle dit? M'embrassant la joue à un contact qui m'a brûlé. Nous avons mangé. Parlé météo. Éviter les mines. Puis. J'ai lâché la bombe, j'ai pardonné. Mais à une condition, vous avouez tout? Ici? Maintenant. Sans omission. Ils ont échangé un regard. Puis déballé, les nuits volées. Les regrets. Même les détails cruaux son corps à elle. Son endurance à lui. Maman a blêmi. Papa a vidé son verre. Mais le piège était tendu.
J'avais installé un micro caché dans le lustre, relié à mon téléphone. L'enregistrement tournait, capturant chaque gémissement de vérité. Plus tard, je l'ai monté en boucle audio, anonyme, et envoyé à leur contact clé, le galeriste de Sophie, l'éditeur de Julien, même aux parents de la gamine à Marseille. Écoutez la confession de vos héros au point. Le chaos a suivi, appel furieux. Porte claquée. Sophie m'a traqué au cabinet, c'est toi. L'enregistrement. T'es un monstre? J'ai souri, non. Je suis la justice. Julien, plus imprévisible, m'a attendu sous mon immeuble. Une bouteille à la main. Frangin, t'as franchi la ligne. On était cons. Mais toi, tu nous enterres vivants. Nous nous sommes battus. Là, sur le trottoir mouillé de la rue de Rivoli. Ses poings maladroits contre ma rage calculée. Un œil au beurre noir pour lui. Une lèvre fendue pour moi. Les passants filmaient. Indifférents. C'est ça que tu veux? La destruction, a-t-il craché. Du sang sur le col. J'ai répondu, c'est ce que vous m'avez donné. Seul. Pansant mes plaies. Je me suis demandé, où s'arrêtait la vengeance? Les miroirs de l'appartement me renvoyaient un étranger. Les yeux caves. Le sourire tordu. Paris. Dehors. Pulsait de vie, couples enlacés sur les bancs des Tuileries. Rire dans les brasseries. Moi. J'étais un fantôme en costard. Pourtant. Une partie de moi jubilait le contrôle retrouvé. Le pouvoir de briser comme on avait été brisé. Marcel m'a appelé, il craque. Elle envisage le suicide. Il parle de fuir. Suicide? Le mot m'a glacé. Était-ce trop loin? Non. Le plan continuait. Étape 3, l'humiliation publique. J'ai leaké l'audio sur un forum anonyme de Reddit. Sous-titré « Scandale familial à Paris, frère et fiancé trahissent le jour J ». Les vues explosaient. Les commentaires acides, pathétiques. Elle mérite le pilori. Sophie a perdu sa galerie, Julien. Ses derniers contrats. Ils m'ont supplié. À genoux dans un café du Marais, arrête. Alex. On te rend tout. On disparaît. Leurs yeux. Rougis. Brisés. Me renvoyaient ma propre image à un miroir de leur douleur. Mais au fond. La question me rongeait, qui étais-je devenu? Un vengeur ou un bourreau? La nuit. Les rêves me hantaient, Sophie hurlant. Julien se jetant dans la Seine. Réveil en sueur. Le cœur cognant. Pourtant. Je persistais. Car pardonner. C'était mourir un peu. Et moi. Je choisissais de vivre. Même dans les flammes. L'hiver s'était abattu sur Paris comme une sentence. La neige rare fondant en flaques grises sur les boulevards. Transformant les élégantes avenues en bourbiers anonymes. Mon reflet dans les vitrines des galeries Lafayette me narguait, plus maigre. Les joues creusées. Les yeux comme des puits où la lumière peinait à entrer. La vengeance? Ce monstre que j'avais nourri. Me dévorait à présent. Ses crocs s'enfonçant dans mes nuits sans sommeil. Sophie et Julien n'étaient plus que des ombres, elle. Reléguée à un job de serveuse dans un troquet de Bastille. Lui. Squattant chez des potes à la Villette. Évitant les huissiers qui toquaient à sa porte. J'avais poussé plus loin. Bien sûr. L'audio leaké avait fait le tour des réseaux. Amplifié par des influenceurs friands de drames domestiques. Un podcast underground.
Les secrets de Paname. En avait fait un épisode entier, Le frère traître, histoire vraie d'une vengeance parisienne. Les auditeurs spéculaient, l'avocat. C'est un sociopathe. Sophie m'avait traîné en justice pour diffamation. Mais mon propre cabinet Ironie m'avait défendu pro bono. Arguant de la vérité publique. L'audience au tribunal de la rue de la Cité fut un cirque, flash des paparazzis. Ses larmes sur l'estrade. Mon témoignage froid, elle a brisé un serment avant même de le prêter. Le juge a classé sans suite. Mais le mal était fait. Elle sortait de là. Défaite? Son rêve d'artiste en miettes. Julien. Lui. Avait sombré plus bas. Les dettes l'avaient rattrapé, un matin. Marcel m'a envoyé une photo, lui. Menotté devant un commissariat de la Goutte d'Or. Accusé de recel pour avoir revendu des toiles volées à un coup monté par moi. Via un contact bidon. Frangin. T'as payé un indique? T'es tombé si bas, m'a-t-il lancé lors de la visite au parloir de Fresnes. Sa combinaison orange le faisant ressembler à un clown triste. J'ai fixé le plexiglas qui nous séparait. Comme une barrière infranchissable. Bah. C'est toi qui as commencé. En te glissant dans mon lit. Il a ri. Amer, on est pareil. Alex. Toi. En costard, moi. En tôle. Mais au bout. On pourrit tous les deux. Ces mots m'ont écorché. Car oui. La prison n'était pas que la sienne. Maman appelait tous les soirs. Sa voix un fil tendu entre amour et reproche. Alexandre. Arrête ça. Ton père ne mange plus. Il rumine dans son bureau. Papa. Ce roc. S'était effondré en silence, infarctus léger. Alité à l'hôpital Saint-Louis. Je l'ai visité. Tube nasal et moniteur bipant. Son regard accusateur, fils. La vengeance? C'est un poison lent. Lâche prise. Lâcher prise. Comment? Quand chaque battement de mon cœur hurlait injustice? Pourtant. Dans la chambre stérile. Sentant le désinfectant et le regret. J'ai craqué. Des larmes. Chaudes. Sur sa main ridée. Pardon? Papa. Mais ils m'ont volé mon avenir. Dehors. Paris sous la neige était un tableau de monnaie délavée, flou. Mélancolique. J'ai marché jusqu'au Pont-Neuf. Où Sophie et moi avions accroché un cadenas d'amour. Rouillé à présent. Je l'ai forcé. Jeté dans l'eau noire. Un plouf étouffé comme un dernier adieu. Marcel m'a averti, il prépare un suicide pacte. Des rumeurs. Elle et lui. Ensemble. Le mot m'a paralysé. Était-ce mon œuvre? J'ai fouillé leur dernier message, finissons ça dignement. Loin de lui. Panique. Pour la première fois. La vengeance me terrifiait. J'ai agi. Impulsif, un appel anonyme aux urgences. Signalant une overdose potentielle à l'adresse d'un hôtel miteux de la rue Saint-Denis. Les flics les ont trouvés. Comateux. Bouteilles vides et pilules éparpillées. Hôpital Cochin. Service réanimation. Je me suis posté en civil. Ombre dans le couloir carrelé. Observant par la vitre, elle. Branchée à un scope. Lui. Le bras plâtré d'une perfusion. Vivant. Mais à peine. Un psy de l'hôpital m'a croisé, vous venez pour les victimes du frère vengeur? C'est vous? J'ai nié. Fui. Le cœur en vrac. Cette nuit. Seul. J'ai confronté mon démon.
Assis par terre. Entouré de dossiers. J'ai brûlé les preuves, flamme bleue léchant le papier. Odeur âcre remplissant la pièce. Pourquoi, me suis-je hurlé? Parce que la douleur, quand elle vous dresse, ne s'apaise pas, elle exige du sang. Mais voir leurs corps inertes m'avait brisé quelque chose. Le lendemain, j'ai annulé le privé. Effacé les traces numériques. Trop tard? Non. Sophie s'est réveillée. M'appelant d'une voix rauque, Alex. Pourquoi on en est là? Julien. Libéré sous caution. M'a envoyé un texto, merci de nous avoir sauvés. Où haïs-tu tant que ça? La spirale s'inversait. Maman m'a convoqué, viens. On parle vraiment. Au salon de Passy. Thé à la menthe et gâteaux apéritifs. Elle a pleuré, tu les as détruits. Mais toi aussi. Regarde-toi, un squelette en colère. Papa. Rentrez. A ajouté, le pardon. Fils. C'est pas pour eux. C'est pour toi. Pour la première fois. J'ai écouté. La rage s'effritait, laissant place à un vide hurlant. J'ai vu Sophie. Une semaine plus tard. Dans un café neutre de Saint-Germain. Maigre. Les yeux cernés. Mais vivante. Je pars à Lyon. Recommencer. Julien aussi. Séparé. Pas de pardon. Mais. Merci de ne pas nous avoir tués. Julien m'a serré la main. Maladroit, frère? Un jour? Peut-être. Était-ce la fin? Non. La vengeance avait gravé ses marques, cicatrices invisibles sur nous tous. Mais dans ce vide. Un germe, la reconstruction. Paris. Éternel. M'offrait une page blanche. Tachée d'encre rouge. Le printemps tardif a fini par percer les nuages de Paris. Transformant les parcs en tapis émeraude où les amants s'embrassaient sans savoir que l'amour est un fil tendu sur l'abîme. 5 mois après le pic de la tourmente. Je marchais dans le jardin des Tuileries. Le soleil filtrant à travers les marronniers en bouton. Et pour la première fois depuis des lustres. Je respirais sans serrement au ventre. Le cabinet m'avait promu associé. Ironie du sort, Alex. Ta ténacité impressionne. Ténacité. Ou obstination maladive? Je n'osais y penser. Maman avait repris ses thés mondains. Papa s'est parti de golf au Racing Club, la famille. Cette machine bien huilée. S'était recollée avec du scotch invisible. Des silences complices. Sophie était partie pour de bon. Un billet pour New York dans son sac à main Vuitton et raflé. Dernière rencontre, un au revoir aux Zinc du Procope. Café noir et croissant froid. Je vends la galerie. Je repars à zéro. Pas de haine. Alex. Juste. Désolé. Ses yeux verts? Autrefois des lacs de tentation. Étaient des mares asséchées. J'ai hoché la tête, vas-y. Evie? Pour nous deux. Pas de baiser d'adieu. Juste une poignée de main, geste d'étranger poli. Julien. Lui. Avait atterri à Marseille. Près de sa fille. Je vais être un père. Frangin. Maître de l'ordre dans le bordel. Un appel hebdomadaire. Prudent, météo. Foot. Évitant les abysses. T'es en paix, demandait-il. Presque. Mentais-je. Mais la paix était un mensonge. Les nuits. Encore. Me ramener au bord du gouffre. Rêve où je les empoisonnais vraiment.
où leur corps flottait dans la Seine. Gonflé de regrets. Réveil en sueur. Le drap collant à la peau comme une seconde trahison. J'avais vu un psy. Recommandé par le cabinet, un barbu freudien du 6e. Avec des plantes vertes et des Kleenex en pagaille. La vengeance? Alexandre? C'est le cri d'un enfant blessé. Qui pardonnez-vous vraiment? Moi. Bien sûr. Le petit Alex. Abandonné dans l'ombre de son frère charismatique. Le garçon qui avait cru en l'amour éternel. Séance laborieuse. Où je vomissais des mots, jalousie refoulée. Peur de l'intimité. Le besoin de contrôle forgé dans les prétoires. Un soir, lors d'une promenade solitaire le long du canal Saint-Martin, j'ai croisé une femme, brune. Livre sous le bras. Riant avec une amie. Nos regards se sont accrochés. Fugace. Comme impossible. Excusez-moi. Vous avez l'heure, a-t-elle dit. Sourire timide. L'heure de recommencer. Ai-je répondu. Surpris de ma propre légèreté. Café improvisé. Discussion sur Baudelaire et les amours perdus. Elle s'appelait Élise. Prof de littérature à la Sorbonne. Pas de feu d'artifice. Juste une chaleur douce. Comme un vin de Loire bien vieilli. La famille s'adaptait. Un dîner chez maman. Sans fantôme, papa taquinant Julien au téléphone sur sa nouvelle vie de papa poule. Moi racontant une anecdote de tribunal sans amertume. Tu souris plus. Fiston. A noter papa. Clignant de l'œil. Sourire? Oui. Un muscle qui se réapprenait à bouger. Julien est revenu pour Pâques. La gamine en remorque, une mini-tornade de 4 ans 5. Pardon aux couettes folles. Appelant au tonton Alex, d'une voix fluette. Elle m'a tendu un dessin, maison. Soleil? 3 bonhommes. C'est nous? En famille. J'ai serré la gorge. Mais serré sa main minuscule, oui. Petite. En famille. Sophie. De loin. Envoyait des cartes postales, vues de Central Park. Mot laconique, je peins à nouveau. Prends soin de toi. Pas d'amour résiduel. Juste une trace effacée. Julien et moi. Lors d'une bière au Stade de France au match nul. Comme notre passé. Avons enfin parlé sans masque. J'étais jaloux de toi. Frangin. Ta vie carrée. Ton succès. Sophie. C'était ma façon tordue de te piquer un bout. J'ai hoché la tête, et moi. J'ai voulu te détruire pour me sentir vivant. On est con. Rire partagé. Libérateur. Comme un bouchon qui saute. Aujourd'hui. Assis sur un banc face à la pyramide du Louvre. Je regarde les touristes flâner. Ignorant des drames qui se nouent sous les façades crème. La vengeance m'a appris, l'humain est un animal piégé dans sa peau. Capable du pire pour panser le vide. J'ai failli les tuer. D'un poison lent, ils m'ont tué un peu. D'un lit partagé. Mais survivre, c'est renaître des cendres. Imparfait? Cicatrisé. Élise m'attend ce soir? Dîner simple au hall. Pas de serment hâtif. Juste un pas après l'autre. Paris. Ma ville cruelle et tendre. Murmure ses secrets au vent, l'amour trahi. La famille blesse. Mais le pardon est vrai. Intérieur guéri. Ai-je pardonné? Pas tout à fait. Mais j'ai lâché prise. Et ça.
C'est déjà une victoire.